tout le monde, salam alaikum, كلكم. اليوم غنحضر معكم البليغة. Aujourd'hui, je vais réaliser avec vous les babouches au grain de sésame. Donc, pour les ingrédients, je vais mettre 500 g de farine, 500 g de grain de sésame, 60 g de beurre, un œuf, 2 cuillères à soupe d'huile de table, 2 cuillères à soupe d'eau de fleur d'oranger, demi-cuillère de cannelle, demi-levure chimique, sel, huile pour la friture et du miel. Donc البليغة أنا كندير فيها 500 غرام ديال الدقيق، 500 غرام دجاج، 60 غرام ديال الزبدة، بيضة وحدة، 2 معالق كبار د الزيت، 2 معالق ديال الماء زهر، نص معلقة القرفة، نص ساشي ديال الخميرة الكيماوية ولا الخميرة الحلوة، شوية د الملح، الزيت ديال القليان والعسل. Donc voilà, j'ai tout préparé, la farine, grain de sésame, beurre, huile de table, eau de fleur d'oranger, la cannelle, sel, la levure chimique, un œuf. Donc comme d'habitude, je vais commencer, il fait beau aujourd'hui, il y a le soleil. Donc je vais commencer par mettre la farine dans mon bol. Donc je vais mettre 500 g de farine. Voilà, elle est à 0. Donc hop. Donc là j'ai exactement 500 g de farine et je vais rajouter 500 g de grains de sésame. Donc voilà, j'ai mis 500 g de grains de sésame et 500 g de farine. Donc ça fait 1 kg. Donc درت 500 غرام ديال الجنجلان و 500 غرام ديال الدقيق force, donc هي كيلو. Donc j'ai mélangé tout. Donc je vais rajouter le reste des ingrédients. Donc là j'ai rajouté un peu de sel, un œuf. Donc زدت شويه د الملحه وزدت بيضه. غادي ندير شويه د القرفه. Je vais rajouter un peu de cannelle. Je vais rajouter encore le beurre fondu. نزيد الزبده دايبه. Un peu de levure chimique. Donc شويه د خميره كيماويه او خميره الحلوه. 2 cuillères d'huile de table. Voilà une. Voilà une deuxième. Donc هنا زدت 2 معالق ديال الزيت وغنزيد 2 معالق الماء زهر. Et je vais rajouter 2 cuillères d'eau de fleur d'oranger. Donc là, je vais mélanger la pâte en rajoutant un peu d'eau tiède. Donc انا غادي نخلط لاباط ديالي، غادي نزيد شويه ديال الماء سخون.
Donc voilà, la pâte ne doit pas être trop liquide. Donc voilà. Donc à peu près comme ça. Voilà. دونك العجينه ما خصهاش تكون جاريه، تقريبا غير تجمع بحال هكا، ومن بعد غادي نبداو نسرحوها. دونك هاني سرحت العجينه وقطعتها هكا شرائط، خصها تكون رقيقه. دونك واخا فيها نص كيلو ديال الدقيق ونص كيلو الجنجلان، الا خليتو العجينه غليظه غتجي بحال الدقيق اكثر من الجنجلان. Donc voilà la pâte, il faut bien l'aplatir avec le rouleau. Si vous la laissez, il faut qu'elle soit vraiment fine. Si vous la laissez un peu épaisse, même si on a mis 500 grammes de farine et 500 grammes de grains de sésame, comme si vous avez fait plus de la farine que grains de sésame. Et là, je vais commencer à couper comme ça, petits carrés comme ça. دونك هنا كنقسم هكايا مربعات صغيورين، ومن بعد غادي نشكلهم على شكل بليغه. Donc c'est facile. Donc quand on met des carrés, on prend juste les deux extrémités comme ça et on les colle bien pour ne pas qu'ils s'ouvrent pendant la friture. Donc ملي كنقطعوهم مربعات كناخدو غير جوج القنات وكنلصقوهم مزيان، نقرصوهم بحال هكا مزيان باش ما تحلش في القليان ونحطوه. دونك فوالا هوب اي فوالا. دونك on pince bien l'extrémité. Il faut bien pincer parce que parfois si vous les pincez pas bien, elle peut s'ouvrir pendant la friture. Et ainsi de suite jusqu'à ce qu'on va finir toute la pâte qu'on a. Donc juste il faut qu'elle soit vraiment fine, il faut pas qu'elle soit épaisse. Donc كنأكد عليها غير ملي تورقوها خاصها تكون رقيقه بزاف، سينو راه كتجي شويه مدقصه باش كتجي croquante. Donc là j'ai commencé à frire. J'ai tout préparé, j'ai préparé le miel pour tremper mes babouches. Donc هنا بديت كنقلي، بيان سور غنديرو الزيت حتى تسخن مزيان، ومن بعد نبقاو نحركو باش طيب من جميع الجوانب، تحمر مزيان. اون فوا تحمر غادي نغطسوها في العسل. Et voilà, j'ai fini mes babouches au grain de sésame. Donc voilà, 500 grammes de grains de sésame avec 500 grammes de farine, il m'a donné tout ça. Voilà, il reste encore un peu. Et bon appétit. Et انا كملت دونك بليغات ديال الجنجلان. دونك تقريبا نص كيلو ديال الدقيق ونص كيلو ديال الجنجلان. عطاتني هاد البواطه، هي خرجت لي هاد البواطه. باقي عندي واحد شويه مازال ما سقطرتوش من العسل. بالصحة والراحة. ما تنساوش تلايكيو لا فيديو، تبارطاجيوها مع لا فامي، العائلة وصحاب، كلشي يستافد، وباش تشجعوني حتى انا نعطيكم مزيد من الوصفات.